centre, Treorchy, Ynys Wen, a Thregyrgoes. Platform sang am y gwasanaeth pum munud wedi wyth o'r dŵr o trafnidiaeth Cymru i Thregyrgoes. Trên sy'n nesau'r platform 4 i'n gwasanaeth 13 nid o'n i chwerth o'r glwb trafnidiaeth Cymru o Gaergyrddu. Mae'r tren yn cyrraedd i dan. The train now approaches the platform 4 is the Ernzix 13 Transport for Wales service in Marlborough. This train is in
Hasta luego.